Kelebihan orang Batak itu banyak sekali perkumpulan, banyak sekali punguan diikuti. Tapi yang membuat kita miris, asa daun ini dangadong sapak kilalan, dangadong sisada arsak. Apalagi mau so masuk imana tu punguan, dangadong benang mereng. Marhuita rotu sih, so masuk tu punguan nih, inna do. Jadi di hita halak Batak, ahado parbueni punguani di hamu. Ahado ipolani punguani di hamu. Punguan Saopu, punguan Pangarato, punguan Samarga, punguan alumni, ahado pakrohon di punguani. Tuhita molo gudak akka si taonon dia dopia kadongan. Alani dihita punguan-punguan marga, molo tungso masuk akadongan tubuta tusada punguan. Unang ma gabe tauhu minasida, gabe dang mardala be aka pangurupion isarani parada daton. Ale molo songon anggaran dasarkan rumah tangga, setuju doha bidang mardala nih. Alani aha, bah ikon dosto dak waktu dot tuatna. Majalo mangalean. Alen go parada ton tuan nami sombanami itu hamu salut na pengurus pengan marga. Ikut tahu rupi do dah. Adong do alasan sida dang masuk. Ra mungkin pagodaku aka pengeluaran. Ra mungkin dang kadang partiken nasida. Ra mungkin dak tolak nasida dope laho mangulahon aka parada to ni di punguan. Alani tarajumi mah record ni namar donga tubuh dan alani di sada punguan. Alai makuling mane mudarta asa gabe tak anggap akan aso masuk tu punguan ni tongma akadonga tubuta sapakilaan sapartinaunan terlumobi dihita aka pangarato. Unang ma punguani gabe manguhumi dia kadongan naso masuk punguan alai mulu buinian gabe targorak manasida dung di jalur nasida akan adu dadengke siap punguani masuk nasida dung adong pangurupion sian namar dongat tubuh oras madihita tasuam makan adu dadengkan unang marnalo jahita patu pahon nauli pos marohata disudeaka ngoluta ikon adong do marsi urupan dohot marsi tukul-tukulan. Oras bangsa Batak tahu lama akan adengan.